Ils se moquaient de moi parce que je portais toujours la même veste. Mais c'est elle qui m'a protégé le jour de l'accident. Chaque matin, je franchissais les grilles du collège avec la même veste. Trop grande, trop usée, offerte par une association. Les coutures lâchaient, le tissu s'effilochait. Les rires m'accompagnaient. Hé, t'as pas d'autres habits? Ou on dirait que tu dors dedans. Moi, je baissais la tête. Je la serrais contre moi comme un bouclier invisible. Personne ne savait que cette veste, qu'ils jugeaient ridicule, allait un jour me sauver la vie, dans un fracas de métal et de verre. Abonne-toi et mets un like si toi aussi tu crois que ce qu'on méprise peut parfois devenir notre salut. Chaque matin, je descendais les escaliers de l'immeuble avec cette veste sur le dos. Elle n'était pas belle. Un bleu passé presque gris, avec des coudes rapiécés et une fermeture éclair qui coinçait toujours à mi-chemin. Je l'avais reçue d'une association, un don parmi d'autres, mais c'était la seule assez chaude pour traverser l'hiver. Dans la cour du collège, elle devenait mon fardeau. Les regards s'accrochaient à elle avant même de croiser mon visage. Les blagues pleuvaient, toujours les mêmes. Alors, tu dors dedans? On dirait une tente de camping. Hé les gars, faut qu'on fasse une collecte pour lui acheter une vraie veste. Jonas, évidemment, menait la danse. Lui changeait de blouson presque chaque saison. Cuir brillant, capuche fourrée, logos visibles. Et chaque fois qu'il me voyait, il ne ratait jamais l'occasion. Regarde-moi ça. Il va encore passer l'hiver 2030 avec la même couverture sur le dos. Les rires éclataient, moi je serrais mon sac et je marchais vite. Un soir, je suis rentré à la maison, les yeux brûlants. Ma mère m'a vu déposer ma veste sur la chaise, et elle a compris sans que je dise un mot. Elle est encore solide, tu sais, et elle te garde au chaud. C'est ça le plus important. J'ai haussé les épaules. J'aurais voulu crier que ce n'était pas assez, que j'en avais marre d'être la cible. Mais les mots sont restés coincés, alors je l'ai remise sur mes épaules le lendemain. Parce qu'au fond, elle faisait ce qu'aucun d'eux ne faisait. Elle me protégeait du froid. Elle m'enveloppait comme un cocon. Je ne le savais pas encore. Mais un jour, cette veste que tout le monde méprisait deviendrait plus qu'un vêtement. Elle deviendrait mon armure. Les jours s'empilaient comme des briques, et chaque brique portait le même poids, ma veste. Elle était devenue une seconde peau, une enveloppe que je ne pouvais ni quitter ni cacher. Elle tenait chaud le matin, quand la brume mordait les joues, mais elle me brûlait de honte dès que je franchissais le portail du collège. Les moqueries, elles, ne s'essoufflaient jamais. Au contraire, elles gagnaient en créativité. Hé, t'as encore la tente Quechua sur le dos lançait Jonas en arrivant derrière moi. Un autre ajoutait on dirait qu'il fait un cosplay de sac poubelle. Et les rires éclataient, toujours les mêmes, toujours au même endroit, comme un rituel cruel. Parfois, je tentais de serrer les dents, de sourire comme si ça glissait. Mais à l'intérieur, chaque mot s'enfonçait comme une aiguille. Le pire, ce n'était pas les insultes. C'étaient les regards de ceux qui ne disaient rien, mais détournaient les yeux, comme si j'étais vraiment réduit à ce bout de tissu trop grand. Un matin, j'ai eu l'idée folle de sortir sans elle. J'ai enfilé un vieux pull troué, le cœur battant. Devant le miroir, j'ai cru que ça irait. Mais dès que j'ai mis un pied dehors, le froid m'a frappé comme une gifle. L'air gelé s'est infiltré par toutes les mailles. Mes doigts bleuis, mon souffle s'est transformé en nuage douloureux. Après 10 minutes, j'ai fait demi-tour, j'ai attrapé la veste, je l'ai enfilée d'un geste désespéré. Et j'ai compris, elle était moche, trop grande. Mais elle était la seule à tenir bon. Moi, je craquais, mais elle restait solide. À force, j'ai commencé à lui parler en silence, sur le chemin. Tiens encore un peu, couvre-moi encore aujourd'hui. Elle grinçait au niveau des coutures, mais elle résistait. Et moi, je m'accrochais à elle comme à une promesse muette. Tant qu'elle me protégeait, rien ne pouvait vraiment me briser. Clara, ma seule amie, l'avait remarqué. Tu sais, ta veste, c'est toi qui la rend différente. Si c'était quelqu'un d'autre qui la portait, peut-être qu'on trouverait ça vintage.
J'ai ri, amère. Non. Sur moi, elle restera toujours une blague. Mais au fond, une petite graine s'était plantée. Et si elle n'était pas qu'un objet de honte? Les semaines passaient, les insultes continuaient, mais moi, j'avais arrêté d'espérer une veste neuve. Cette veste, je la haïssais et je l'aimais. Elle me cachait, mais elle me tenait. Elle me faisait souffrir, mais elle me sauvait chaque matin. Je n'avais aucune idée que bientôt, dans un vacarme de métal et de verre, elle prouverait à tous que même un tissu usé pouvait devenir un rempart entre la vie et la mort. C'était un vendredi matin, comme les autres. Le ciel était gris, bas, et l'air mordait les joues. J'avais enfoncé mes mains dans les grandes poches de ma veste. Le menton rentré dans le col pour me protéger du vent. Jonas m'avait encore lancé une pique en passant devant le portail. « Fais gaffe, ta veste va finir par marcher toute seule tellement elle est vieille !» Ses copains avaient éclaté de rire. Moi, j'avais serré les dents et continué mon chemin. Après les cours, je suis rentré comme d'habitude par la grande avenue. Les voitures défilaient, pressées, les bus soufflèrent des nuages de fumée et les piétons se pressaient sur les trottoirs étroits. J'écoutais ma musique pour couvrir le bruit du monde. C'est là que tout a basculé. Un crissement violent a déchiré l'air, suivi d'un bruit de métal broyé. J'ai tourné la tête et j'ai vu une voiture déraper, glisser sur la chaussée mouillée. Le conducteur a perdu le contrôle. Le véhicule a bondi sur le trottoir. Je n'ai pas eu le temps de réfléchir. Un éclair, un coup de tonnerre dans ma poitrine, et tout s'est figé. Le choc m'a projeté en arrière. Le monde est devenu une pluie d'étincelles et de verres brisés. Je suis tombé lourdement sur le sol, le souffle coupé. Un instant, je n'ai plus rien entendu, juste le bourdonnement sourd dans mes oreilles. Puis, lentement, j'ai senti. Une douleur diffuse, mes bras engourdis, mes jambes tremblantes, et quelque chose d'étrange. Ma poitrine brûlait, mais je respirais encore. Autour de moi, les cris s'élevaient. « Mon Dieu! Le gamin! Appelle les pompiers !» Je baissai les yeux et je compris. Des éclats de verre, des morceaux de métal tordus étaient plantés dans ma veste. Le tissu était déchiré de partout, lacéré comme une peau qu'on aurait voulu arracher. Mais dessous, ma peau à moi, elle, était presque intacte. Quelques coupures, des égratignures, mais rien de mortel. La veste avait encaissé. Elle avait pris le choc. Les poches épaisses, les couches de tissu usé, les coutures rapiécées. Tout avait formé une barrière entre moi et la violence de l'accident. Je tremblais, incapable de me relever. Une femme s'est penchée sur moi, ses mains chaudes sur mes épaules. « Tu vas bien ? Respire. C'est fini. » Mais moi, j'avais les yeux fixés sur ma veste déchirée. Celle qu'on appelait une blague, une honte. Elle m'avait couvert une fois de plus. Mais cette fois, elle m'avait couvert de la mort. Quand les pompiers sont arrivés, ils m'ont examiné, m'ont posé sur une civière. « Incroyable, » dit l'un d'eux. Avec l'impact, il aurait pu avoir le thorax ouvert. Cette veste lui a sauvé la vie. Ces mots résonnaient en moi comme un écho lointain. J'avais envie de rire et de pleurer à la fois. Moi qui avais tant voulu m'en débarrasser, elle venait de se révéler comme mon armure. Et je savais déjà que le lendemain, quand je franchirais à nouveau les grilles du collège, rien ne serait plus pareil. À l'hôpital, tout avait une odeur de désinfectant et de silence retenu. Allongé sur un lit, je regardais le plafond blanc, incapable de réaliser ce qui venait de se passer. Ma veste, posée sur une chaise, ressemblait à un champ de bataille. Déchirée, tachée de sang séché, constellée de morceaux de verre. Je n'arrivais pas à la quitter des yeux. Quand ma mère est arrivée, ses pas précipités résonnant dans le couloir, j'ai vu ses mains trembler en attrapant les miennes. Ses yeux brillaient de larmes qu'elle retenait mal. « Mon Dieu, tu vas bien ? Ça va, maman ?» Grâce à elle. J'ai désigné la veste. Elle a suivi mon regard, et pendant un instant, je l'ai vue autrement. Pas comme une mère inquiète, mais comme une femme qui comprenait ce que représentait ce morceau de tissu. Ses lèvres ont tremblé. « Je savais qu'elle te protégerait, » murmura-t-elle, même si je n'avais rien d'autre à t'offrir. J'ai serré sa main plus fort. Pour la première fois, je n'avais pas honte. Le lendemain, malgré mes blessures légères, je suis retourné au collège.
Les nouvelles allaient vite. Tout le monde savait pour l'accident. Dès que j'ai franchi la grille, les regards se sont tournés vers moi. Mais ce n'étaient même plus les mêmes regards. Pas de rire, pas de moquerie. Juste des yeux larges, incrédules, parfois admiratifs. C'est vrai, t'as failli mourir? On dit que ta veste t'a sauvé. Laisse voir. Je portais encore la veste, même déchirée. Je l'avais remise exprès. Les trous béants, les coutures arrachées, les traces sombres racontaient toute l'histoire mieux que moi. Je l'ai laissé pendre sur mes épaules comme une bannière. Jonas, lui, n'avait pas changé de ton. Il m'a croisé dans la cour, ses mains enfoncées dans les poches de son blouson flambant neuf. Alors, le miraculé. T'es une star maintenant, c'est ça? Ta veste pourrie t'a rendu célèbre. Mais sa voix manquait d'assurance. Je l'ai regardé droit dans les yeux, pour la première fois sans baisser la tête. Tu te rappelles quand tu disais que ma veste était une blague? Il a haussé les épaules. Ouais, et alors? Eh bien, c'est une blague qui m'a gardé en vie. Ta mode, elle protège de quoi, Jonas? Du vent? Un silence lourd est tombé. Ses amis, qui d'habitude riaient à gorge déployée, restaient muets. Certains détournaient les yeux, mal à l'aise. Pour la première fois, Jonas n'avait pas de réplique. Plus tard, en classe, Clara m'a glissé un mot griffonné sur un coin de cahier. Parfois, ce qu'on croit être une honte devient une victoire. Je l'ai relu plusieurs fois, un sourire discret au coin des lèvres. Parce que je savais qu'elle avait raison. Chez moi, le soir, j'ai pris la veste entre mes mains. Elle était lourde, plus lourde qu'avant, comme si elle portait désormais une histoire gravée dans ses fibres. Une histoire de rire, de blessures, mais aussi de survie. Et je me suis dit que plus jamais je ne la verrais comme un fardeau. Les jours suivants, la veste devint presque une légende au collège. Certains voulaient la toucher, comme si elle portait en elle un morceau de miracle. D'autres, qui m'avaient ri au nez pendant des mois, baissaient maintenant les yeux en me croisant. Les couloirs avaient changé. Le bruit des moqueries s'était tu, remplacé par des murmures où, pour la première fois, mon nom n'était pas synonyme de honte. Mais moi, je ne voulais pas être une rumeur. Un midi, dans la cour, je me suis assis sur un banc avec ma veste posée à côté de moi, déchiré mais fier. Jonas est arrivé, bien sûr, entouré de ses fidèles. Son blouson impeccable brillait sous le soleil. Il a lancé, la voix plus basse que d'habitude. T'as eu de la chance. Si t'avais pas eu ta couverture sur le dos, t'aurais fini à la morgue. Je l'ai regardé droit dans les yeux. Ah, peut-être. Mais tu vois, c'est ça la différence. Ma veste, moche et usée, elle a fait quelque chose pour moi. Elle m'a protégé. Et toi, avec tout ton fric, qu'est-ce qui te protège vraiment? Tes copains? Tes blagues? Un silence épais a enveloppé la cour. Jonas a rougi, ses poings serrés, mais aucun rire ne s'est élevé pour le soutenir. Ses amis, cette fois, n'avaient plus rien à dire. C'était comme si l'équilibre s'était renversé. Ce n'était plus moi qu'on pointait du doigt. C'était lui qu'on voyait, nu derrière son arrogance. Chez moi, j'ai pris une décision. J'ai demandé à ma mère une aiguille, du fil solide, et j'ai commencé à recoudre la veste. Chaque point était une cicatrice que je refermais. Les déchirures devenaient des traits de force. Le tissu, autrefois symbole de ma pauvreté, devenait un drapeau de survie. Je ne la réparais pas pour cacher ses blessures, mais pour leur donner une nouvelle forme, une nouvelle dignité. En cousant, je me suis dit, cette veste, c'est moi. Usée, moquée, mais encore debout. Déchirée, mais pas détruite. Le samedi, j'ai retourné la veste réparée et je suis sorti dans la rue. Les passants la regardaient toujours, mais différemment. Comme si elle racontait une histoire que même eux pouvaient comprendre. Celle d'un enfant qui avait refusé de tomber. Je suis passé devant l'épicerie du quartier. Un vieil homme m'a arrêté. C'est elle, ta fameuse veste? Celle qui t'a sauvé? J'ai hoché la tête. Il a souri. Alors garde-la. Parce qu'un vêtement, ce n'est pas la mode. C'est la mémoire. Et ta mémoire vaut plus cher que toutes leurs marques. Ces mots ont résonné en moi comme une vérité. Il se moquait de moi parce que je portais toujours la même veste. Il la voyait comme une preuve de ma misère, un fardeau ridicule. Mais c'est elle qui m'a protégé le jour où tout aurait pu s'arrêter.
Et j'ai compris que ce qui paraît honteux peut devenir une armure, que ce qu'on méprise peut sauver, et que la dignité, parfois, se cache dans les choses les plus simples. Abonne-toi et mets un like si toi aussi tu crois que nos blessures et nos faiblesses peuvent devenir notre plus grande force.